En este video yo les voy a enseñar cómo arreglar esta llave de cuarto de vuelta. Esta llave son de las clásicas que si le aprietas hacia abajo se sella completamente y lo vuelves a soltar y ya vuelve a tirar agua. Muy bien, este video lo vamos a hacer paso por paso en directo, sin parar. Muy bien, aquí lo primero que tenemos que hacer pues es cerrar nuestra llave de paso. Cerramos nuestra llave de paso, pues deja de tirar el agua. Ok. Nuestro siguiente paso es quitar aquí nuestro maneral, quitar nuestro vástago. Y después de quitado el vástago, se tiene que poner un sobreempaque. Muy bien. Lo voy a hacer en directo para que no digan que es falso el video. Aquí está mi vástago. Aquí está mi empaque. Este empaque se le pone un sobreempaque, un O-ring que quede a la medida. Aquí está mi O-ring, aquí está mi empaque original, lo vuelvo a armar. Tiene que quedar así sobrepuesto. Y procedo a volver a ponerlo en su lugar. Y básicamente eso es todo lo que se tiene que hacer para reparar esas fugas en este tipo de llaves de cuarto de vuelta cerámicas. Le llego, ahí quedó. Abro mi llave y ya no tiro agua. Verifico que sí quedó bien y listo. Hasta aquí mi video. Ánimo.